Haimena je kelum, I Awang Riamme ne nemai keramkeu, zie 14 tingkum 2024, ntak mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge Congress ma vote ngau ra hangge num tew lei kagene, vote ngau lube chang dezaine ziemmena ram ze ngai ni ni lei chipau ziegene chuna Nagaland ge Congress MLA ngga lei ze BJP gu President peu JP Nadda ne nzenai kam mai ge sa lei. Zaine JP Nadda ne sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pakechumbe tew ze Indiaram ge rezie tei dai gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram ge pakechumbe tew ze rezie tei dai dezaine anui Nagame gu kakleube political issue lam ge du tei ntu hang gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District, Diyungbra, Rangarbil area kacheube bam ge bike registration number AS31D 9311 accident tew ze mina hangna pe bam gene chai di lei ze kacheu de lei nzenai keramkeu zie 13 kam mai ge. Zai chuna ting ge Middle East countries ramme ge kakleube ntu bibi bam, zai Iranme nai Israelme kakge hereitew ra hangge rup bam ziegene, Indiaram gu Indian Foreign Ministry ne chuna ting ge Israel kedei ge tebeitew tat ta lau ze rang gai de lei penui ne rang gai dai mak tane, zai chuna ting ge Iranme nai Israelme kakge hereitew chu ra hangge ka ze bam ziegene, pesuangka ge Russiame ne du, USme ne du, UKme ne du, Franceme ne du, Middle East countries ramme ge, zaine ngkeune ze Israel kedei ge tebeitew tat ta ra hangge rang gai de lei zai chipau luigum ze Indiaram gu Foreign Ministry ne du chuna ting ga Indiame ze penui ne rang gai dai mak tane Israel kedei, zaine Iran kedei, Middle East countries be bam kecham cham ge tebeitew tat sa lau ze kacheu lei. Zai Pakistan kedei Balochistan Province kacheube bam ge nzenai kam mai ge pebau pelam chimakme hênamkia sipaime ramme ne ziemmename ram je nggi beibe gene mina hang 11me chai zaine mi hangsame kahezam de lei ze kacheu de lei. Noshki District kacheube bam ge hênamkia sipaime bau ne gari kedibe bus tew nsau lu ze mpeumi mina hangsekuime je bus gene teikeu lu ze gimi getu lu ze nîm tat ti lei zai chipau chang dadege mina hangsekuime nîm tat nime bau ze gimi chî hezam ze ngaudau lei ze kacheu de lei. Zaine gari kat ge hênamkia sipaime ne chipau mpuiki sing ge nggi beibe gene gari lung ge bamme passenger mina hangna chai di zaine mina hangna kahezam lei ze kacheu de lei. Zai Lebanon ge Hezbollah sipaime ne tattibe rimai hegî ge Israel kedei ge rocket hedai kap kai lei ze kacheu de lei. Zai Israelme gu kapka'nsiabe pe peirei limrobe ramme IDF Aerial Defense Area ne Lebanon kedei ge Hezbollah sipaime ne rocket hedai tattibe rimai hegî ge Israel kedei ge kap kaibe ramme leine ze kap'nsia dai ni lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Iranme nai Israel kedeime kakge hereichu ra hangge petingna wang ze kakleube ntu bibi ze bam ziegene Israel kedei ge bamme du mâ nting kesang ze lamui de lei. Zaine Iranianme ne Israel kedei ge hereitew ra hangge Israelme je nggi ra hangge kaningbe za penui gu pesuitewbepeu top Iranian general ze Israelme ne tattibe keramkeu zie 1 mai ge airstrike tew ze bomb puakpatbe gene chai dibe ziegene lei. Zai USme nai Israel kedei ge intelligence kaningchingme ne sa ze mâti mak ze Iranme ne penui kumrui ze Israel kedei ge nggi gut leu gu de lei ze kacheu de lei. Zai USme ne du nzenai kam mai ge sa ze Iranianme ne Israel kedei ge namai nchat ka 24 lungge nggi gut leu gu de lei ze kacheu lei. Zai Iranme ne Gulf of Hormuz kacheube bam ge Israelme gu hedui nei affiliated cargo vessel MSC Aries seize tew ni lei ze kacheu lei. Zai Iranme ne Israelme gu hedui nei seize tew nibe ge pelane crew members mina hang 25me lamui. Zai chige Indianme du mina hang 17me la lei ze kacheu lei. Zai chi chau ze Filipinos, Pakistanis, zai Russianme du hangkat la lei ze cheu zaine Estoniansme du la lei ze kacheu de lei. Zai Indiame Israelme gu affiliated cargo vessel MSC Aries hedui henei Iranme ne seize tew nibe ge mina hang 17 bambe ziegene India ge besuitewme ne Iranme je wang hena ze nguampau lei ze kacheu de lei. Zai American sipaime ne du Jordan benai Iraq kedei gu ramrai ge THAAD benai pe peirei kabe Patriot missile defense system ze teiwang kai gai nde lei ze kacheu de lei. Zai USme ne herei gu Hedui nei dibe ze du Israel ram hiage American sipaime ring lu rabe ze merua ramme kai gai ’nde lei ze kacheu de lei. Iranme ne Israel kedei ge ’nchat kang kai ze medai lung tattibe ri mai mak ka ’nzenai kam mai ge herei gut gu lei beibe ziegene, zaine herei gu hedui henei dibe ramme ze du pebâm rabe ge kai gai ’nde lei ze kacheu de lei. Iranme je kap lu rabe bâm ramme ge keda lu ze kai gai kam gai ’nde lei ze kacheu de lei. Zai chuna Israel kedei ge du Iranme je hereitew ra hang Israel sipaime ramme keda ze la lei ze kacheu lei. Iran kedei gene mau mak ze rocket, missile zaine bomb kechâm châmbe kappatbe ramme, Israel kedei ge kapgutbe ramme, kamsia chî le rabe ramme, zaine Israel kedei gene Iran kedei ge ’nggi chî le rabe ramme ze keda tat ze la de lei ze kacheu de lei. Israel ge du mau mak ze Iranme ne herei tew ze ’nggi gut gutbe luage herei ze kakdai chî le ra hangge. Zai Ukraine kedei ge Ukrainianme nai Russianme hereitewbe ze tingkum kena so yi de lei, zai Russiame ne chuna Ukrainian kedei ge air strike tewbe ze sau mak ze lamui lei, zaine Ukrainian kedei ge Russian sipaime benai Ukraine sipaime kakge hereitewte ze lamui rei lei. Zai henai kum tingkum 2024 keram keu tat tibe hezie 9 riâ lung kechangbe ge Russian sipaime nai Ukraine sipaime chaibe, Russian sipaime mina 3371me chai lei ze kacheu de lei, zaine Ukraine sipaime mina 3212me henai kum tingkum 2024 kum ge Russiame nai Ukraineme hereitewbe gene chai lei ze kacheu lei. Zai Ukraine kedei ge Russiame nai Ukraineme kakge hereitew chube gene chu ze chuna riâ kechangbe ge Ukraine sipaime makme Ukrainianme chai dibe pelane 10287 chai chang de lei, zaine kahazamme 19444 pelane mina 29731. Zaine kedeirei countries pebâm kechâm châm gene herei nga ra hangge wangme chai chang dibe pelane hereitew chube gene chu ze chuna riâ kechangbe ge mina 13397 chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage Russia sipaime hangge herei kangngame chai dime mina 596262 lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Ukraine kedei ge Russiame nai Ukraine kakge hereitew chube gene chu ze chuna riâ kechangbe ge Ukrainian sipaime chai chang dibe 31000 peirei chang de lei ze kacheu de lei. Zai Russia sipaime Ukrainian kedei ge hereitewbe gene chai chang dibe pelane United Kingdom kedei gu Ministry of Defence gu estimate chai sui ze 355,000me Russian sipaime Ukraine kedei ge hereitewbe gene chai chang de lei ze kacheu de lei. Ukraineme nai Russiame kakge Ukraine kedei ge hereitew chube gene chu ze henai kum tingkum 2024 lungge. Aigene nemai keramkeu zie 14 tingkum 2024 ntak mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.